Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар тоҕус учуутал үлэлиир художественнай отделениеҕа. Бу улуус үрдүнэн. Онтон бу Нам ДШИ-тигэр үс учуутал баар. Уопсайа улуус үрдүнэн 184 оҕону хабан олоробут. Онтон предпрофессиональнай программанан 130 оҕо үөрэнэр. Бу маннык элбэх оҕону хабан олорон үчүгэй баайтык үлэлии сылдьабыт. Биһиги бу оҕолорго 2004 сылтан биһиэхэ традицияҕа киирбит малая дипломная работа диэннэр бааллар. Ол үлэнэн биһиги бу нэһилиэк аайы передвижной выставка оҥоробут. Ол оннук холобура Аппааныга турбута, Хатыҥ Арыыга, Бөтүҥҥэ турбута, Первый Хомустаахха турбута. Бары учууталлар үлэлэһэн сүүрэн-көтөн холобура ити выставкабыт бара турар. Уонна Захар Порфирьевич Винокуров быйыл 100 сааһа. Ити биһи оскуолабыт сүгэр аата буолар. Композитор, бу Нам сирин композиторын аатын сүгэр биһи оскуолабыт. Ол кини аатынан эмиэ выставка буолан ааста. Хатыҥ Арыы клубугар туран турбута. Уонна наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт всероссийскай выставкаларга иһин конкурстарга кыттыыны ылабыт. Диктант всероссийский оҥорбуппут, онтукабыт бүттэ. Итога февраль игин ыйга тахсыахтаах, онно элбэх оҕо хабылынна. Уонна бу Биһиги мин кылааспын илдьэ кылааһым оҕолоруттан үчүгэй оҕолору бу үөрэххэ олох туттарсабыт диир оҕолору Москваҕа илдьэн научнай конференцияҕа илдьэн кытыннардым. Онно мастер-класс буолан ааста. Научнай конференцияҕа бэйэм эмиэ кытынным. Аһаа. Наһаа үчүгэйдик барыта ааста, үчүгэй баайдык аймахтарын курдук көрсөн, быыстапка бөҕөтүн кэрийэн, музей музейдарга сылдьан, Академия акварельной живописи Сергея Андреяки сырыттыбыт. Онно кини бэйэтэ мастер-класс биэрдэ, барыбытыгар, оҕолорго, учууталларга. Ити научнай конференция дьигинэн учууталларга диэн этэ. Ону били үөрэххэ туттарсыан центр СУС, ВУЗ туттарсыан баҕарар оҕолору илдьэ бара сылдьыбытым. Үс оҕону. Ол оҕолор наһаа элбэҕи биллилэр, көрдүлэр, мастер-класстарга сырыттылар. Үчүгэй баҕайытык үөрэтэн бу быыстапкалары көрдөрөн игин олох үөрүүлээх наһаа үөрүүлээх, наһаа түргэнник күммүт ааһан хаалла. Бэйэбит даҕаны соһуйан хааллыбыт, уже бу күммүт бүттэ дуо диэн. Наһаа үчүгэйдик үөрэн-көтөн сырыттыбыт. Элбэх баҕайы Москваттан доктордар, научные сотрудники кыттыыны ыллылар. Кинилэр балаҕана элбэҕи көрдөрдүлэр, холобура хайдах бу оҕолору үөрэтэллэрин. Ити Академия Андреяки диэн кыра оҕолортон, олох кыра хаастарыттан ыланнар, общагаҕа олордоннор, ол үрдүгэр же үөрэтэннэр, бэйэлэрин же академияларыгар ылаллар эбит сөп. Ону былаана барытын үөрэтэллэр диэн көрдүбүт. Олох прикладной композицияҕа таас тааһынан да оҥоттороллор. Бу живопись, живописька акварелинэн үксэ уруһуйдаталлар. Акварельная живопись онтукалара буоллаҕына олох атын техникалаах, били хос-хос уруһуйданар буолан гуашь курдук көрүҥэ наһаа маннык бэриллэр. На самом деле акварелинэн үлэ буоллаҕа дии. Үчүгэй баай техникалары көрдөрдүлэр. Биһи астынан ахан кэллибит холобура. Бүгүн аан дойдутааҕы худуоһунньуктар күннэринэн барыгытын эҕэрдэлиибин.